Merhaba arkadaşlar. El yapımı kuluçka makinesine devam ediyorum. En son birkaç tane ayarı yapacağımı söylemiştim. Değişiklik yapacağımı. O değişikliklerin %80'ini yaptım ama daha yapmam gereken bazı şeyler daha var. Onları henüz yapmadım. Makinede büyük bir sıkıntı var. Zaten bunu en son 6 ay önce falan kullanmıştım. O sıkıntıda termostattaki derece ile içerisi bir değil. Yani şu an termostat 39.2 ayarladığımda içeride 37.1 görüyor sağ köşesinde. Şimdi şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bir yandan da yapıyorum. Bu viyolu koyduğum köşelere, viyolin köşelerine daha doğrusu içerideki nem ölçeri ve ısı ölçeri yerleştiriyorum. Yani devamlı yerini değiştiriyorum köşelerde. Tüm köşelerin ve ortanın değerlerini almaya çalışıyorum. Bu değerleri aldıktan sonra hani ne kadarlık bir sapma var ve benim termostatı ne kadara çıkarmam gerekiyor, onu görmem gerekecek, onu öğrenmeye çalışıyorum. Bu termostat belki doğrudur diyebilecek olanlar vardır. Fakat termostatta sıkıntı var. Bunun farkındayım çünkü iki tane ısı ölçer koydum içeriye. Şu an tek gözüküyor ama ikisinde de aynı değeri gösteriyor. Fakat termostatta mesela 39 gösterirken içerisi 37 derece. Böyle bir problem var. Şu an viyolün sağ köşesinde 37.1 ve 2'yi alıyor. Yani böyle bir problem var şu an. Şimdi içini açacağım. Size yapmış olduğum değişiklikleri göstereceğim. Sebeplerini söyleyeceğim. Ve yapacağım değişiklikleri de göstereceğim. Evet arkadaşlar, yapmış olduğum değişikliklerin başında delik sayısını 2'den 1'e düşürmüş olmam. Görüyorsunuz şurayı silikon tabancasıyla silikonladım. Delik sayısını 1'e düşürdüm. Çünkü 2 delik varken içeriye 3-4 tane kovayla su koymam gerekiyordu. Yani içerinin nemini tamamen bitiriyordu. Öyle olduğu için 1'e düşürdüm. Havalandırma bilmiyorum nasıl olacak. Şunu normalde fanı biraz daha geriye almıştım. Dediğim gibi hani üst tarafa çarptırıp içeriye bir hava akımı oluştursun diye düşünüyordum. Fakat pek işe yaramadı. Yani çok farklı bir değişim olmadı. Öyle olduğu için oraya direkt montaladım. Çünkü düşme ihtimali de var. Sonuçta bir tahtaya falan monte etmiyoruz. Bu şekilde bir ayar yaptım. Onun haricinde içerideki lambaları yukarı aldım. Gördüğünüz gibi. Buradakini de yukarı aldım. Aslında bunu almayacaktım fakat sonra baktım öyle olmuyor. Çünkü lambanın oradaki ısı derecesi çok farklıydı. Çok daha yüksekti. Bunu da bir duyu alıp yukarı aldım. Oradaki boşluğu da içine köpükler doldurup sonra da silikonlayarak kapattım. Şu an içinde bir tane su kovası olmasına rağmen nem %55 %56'ları görüyor. Yaklaşık zaten bir gün falan çalıştırmayı düşünüyorum bu şekilde deneme amaçlı. Ortalama bir değer almayı planlıyorum. Gördüğünüz gibi şu termostatın probunu tam orta noktaya getirdim. Yani bu içindeki bu kovanın amacı bu. Tam orta noktada ve havada durdurmak istedim. Çünkü bu yere değiyordu. Bunun da etkili olabileceğini düşündüm ama aslında çok da bir etkisi yokmuş. Yani yine aynı şekilde dışarısı 39.4 iken burası 37.1 civarında. Sağ köşeye koydum şu an. Sağ üst köşeye. Bu köşeye, şu köşeye ve şuradaki köşeyi alacağım. İlerleyen zamanlarda bir de ortada hesaplamayı planlıyorum. Yaklaşık aynı değerleri getirmeye çalışacağım. Ona göre konumlandırmaya çalışacağım. Çünkü içeriği tam olarak aynısı da ısıtmıyor maalesef ama 0.2-3'lük sapmalar oluyor. Çok etkili bir şey bu, yani 0.2-3 baya bir etkili olabilir ama yapacak çok fazla bir şey de yok. Daha taksam o da çok fazla bir şey değiştireceğini düşünmüyorum açıkçası. Şimdilik yaptıklarım bu kadar. Daha sonraki zamanda şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bu görmüş olduğunuz kovaya denk gelecek şekilde yukarıya delik açacağım. Yani küçük bir delik. Onu da şu şekilde, bu şekilde bir pipeti yukarıdan aşağı doğru salındırmayı düşünüyorum küçük bir delikten.
Yani hiç ağzını açmadan, ben bunu 18 gün boyunca ağzını açmadan suyu dışarıdan ilave etmeyi planlıyorum. Bunun için de denemeler yapıyorum. Daha büyük bir kova koyduğum zaman belli aralıklar işaretleyeceğim. Dediğim gibi 2-3 gün bunu denedikten sonra belli seviyeler işaretleyeceğim. O seviyede tutmaya çalışacağım. Zaten dışarıdan pencere görünüyor içerisi. O seviyelerde tutmaya çalışacağım ve iki farklı seviye hesaplamayı, iki farklı seviye ölçmeyi planlıyorum. İkinci seviyede çıkım anını aldığımızda, yani 18. günden sonraki seviye olacak. Yani o zaman da yine hiçbir şekilde ağzını açmam veyahut da başka bir şey yapmam gerekmeyecek. Zaten önceden hesaplanmış olacak. Tabii bir faktör daha var. İçine yumurta koyduğun zaman da nem oranında değişiklik oluyor. Bunu da ayrıyeten hesaplamam gerekecek. Bunu da içine yumurta koyarak gerekirse denemeleri yapmayı planlıyorum. Yani maksimum verimi elde edebileceğim düzeye getirmeye çalışıyorum. Havalandırmada tek delikten dolayı bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum bir yandan, ama yine dediğim gibi burada da bir delik olacak. Yani bu suyu koymak için o da bir havalandırma yaratacak sonuçta. Çok fazla bir problem olmaz diye de düşünüyorum bir yandan da. Yani umarım olmaz. Tek havalandırma yeteceğine inanıyorum. Çünkü daha öncesinde hiç havalandırma yoktu. Yani bu denli bir içeriden havayı dışarı atan bir fan yoktu. Fan bunun içinde takılıydı. İçeriden içeri üflüyordu. Ve yukarıda delikler vardı. Isınan hava yükselir mantığıyla çalışan bir sistemdi. Ve çıkım almıştım o zaman. Hani bunda da muhtemelen alırım diye planlıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben bu tüm ayarlamaları yaptıktan sonra, hesapları yaptıktan sonra dediğim gibi yukarıdan bir delik açıp pipeti de yerleştireceğim. Ondan sonra da aşamasına gelmeyi planlıyorum. Daha sonra da çıkım için beklemeye başlayacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.